Peb tuaj txog qhov no, peb tuaj txhom ntses noj. Txhom dej txhiaj kaub lawm. Yog tim no mas tseem txhom tas zog, tim no tsis hle khaub ncaws lawm yog no na. Ib mas tseem pais cev tes txhom tas zog nram no. Nyuam qhuav txhom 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 lawm ob niag los nov kiag lawm. Nyuam ntses. Laib kawg mas yog. Yog, laib kawg. Laib ob niag no xwb. Peb npawg Tsab tias kom wb muab qhov no cais na. No, toov qhov no ces dej pas qhov no tod lawm xwb na. Ces qhov no huab ces txhua tes daus ces txhua khaum daus ces. Yog, nqa peb los toov hab npawg Tsab. Ces koj txhom puas laib li na? Puas tsis hnov twv tes li os? Yawg mas ploj tas nram lub qab zeb nram no li. Ntshe tsis twv tes thiab los cas, yawg mas siv zog tas tas li. Peb yuav cais qhov no dub. Pom cov me nyuam ntses keem no coob heev qhov no lawm. Txhom cais qhov no noj su tso. Cais ntses tso yom. Pom me nyuam ntses keem coob dhau lawm. Daim ntaub, daim ntaub, pom ntses coob lawm no muaj siab dhau, daim ntaub ya tshiab tshiab muab kav muab coj los pua kiag os ntuj. Ua yuv, neb tsis muab lub pob zeb txhaws sab hauv os. Muab kav muab kiag daim ntaub ya tshiab tshiab coj los cais ntses os. Khawb av los rau ces tu nrho thiab no na. Los me los. Cais ntses ngaij tiag tiag qhov no. Thib no ces kawg daus cov pa ntawm no xwb. Mam mus khawb av los tso. Tsis muaj qhov chaw khawb av os. Tsag zeb no. Muab ob niag nyuam ntses no tso hauv pas dej pliag thiaj tsis lwj. Tu ntawd no ces daus ib yam koj hais xwb ntag ib no. Nkawd muab pob zeb nias tshuav sab ntug, tshuav ces kaum tim no thiab. Dej tseem nkag ces qhab ntug. Neb tsis rub daim ntaub. Muab pob zeb, nqa pob zeb tod los nias rau. Kho dua tshiab mas, yeej yooj yim xwb kho dua tshiab. Nthuav kom dav zog ntev zog. Nthuav kom dav zog kom ntev zog. Ua kom ntev ntev kiag koj ntag yawg. Daim ntaub mas tshiab tsis tshiab li, ob yawg loo peev nqa daim ntaub no tuaj cais ntses xwb lawm. Haib tas tas li. Li koj thiaj li ntag. Nias kiag kom tob tob puag hauv, kom ti nkaus puag hauv koj ko taw, rub kom ti nkaus puag hauv koj ko taw. Hlob Txam koj pua kiag puag pem no los pais na. Koj pua kom ti nkaus puag hauv koj ko taw los pais, koj ko taw tsuj kiag hauv koj los pais ntag. Koj hle tshos kiag los ib no. Mus nkag, xav tias ntshe koj pom lawv ua hnyav dhau koj hle tshos thiab no. Thib no ces rho pob zeb nias rau ces neb tsis rub daim ntaub tseem dav tag npaum koj, neb tsis rub kiag kom npuav nkaus puag pem no los pais na. Ua cas la, koj mom ploj ntais hav dej thiab los ntaus muv na? Ntawm koj ko taw tom no ne, koj ua ntom lawm los? Tim no na. Qoo tas tas li os. Tib no. Tsis yog npawg Tsab twb pais dawb dawb puag ntawd kom lub pas nrad nqhuab ho. Nws tseem khoob ko, ces tsis muaj chaw dawb av dawb av los txhub rau ne yom. Peb cais qhov no, peb yuav txhom los sab nram no ntag ne. Nplua nplua txhob lam thiab paj pawg, txhom cov me nyuam ntses keem nyob hauv tej no ne. Ib pliag mam li tshum kom cov ntses nyob tom lub qhov zeb puas tas koj ploj ploj nram no na. Ib pliag dej yuav qhuav ces nti nti tuam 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 tawm los. Los no, nkag hauv ko ntag. Los pem no, nkag hauv qab zeb no dua. Ces nws nyob hauv no ib pliag daus thiaj li yooj yim ntag. Rov qab los nkag nkag hauv no. Toov teg ntawm, toov teg qhov no kom dej ntws pais kab no tod xwb tiag. No ces koj daus kiag lub no kom nqhuab ces txog txij no los puv lub no ces cov daus nram no nws daus nws cov daus lub no daus nws ces thaum lub no nqhuab ces nws los me me no ces txog txij los puv lub no ces nram no twb daus, nram no koj daus no rov tod ne ces tus nyob qhov no daus no rov tod ces cov nram no daus nqhuab ces yog. Txhom ntses yooj yim kawg. Ub, ntaub tsa, tas muab kho nias rau tso. Saib seb peb mas ua hnyav tsis hnyav li os. Cais tsis tau tu zoo no ces wb nom daus lub sab pem no ho wb daus lub sab nrad xwb os ntuj. Ho npawg Tsab ces daus lub puag nram no, ib leeg daus ib lub. Pob Txam daus qhov no, leej daus qhov no, Yij Nom daus no, wb ob leeg daus no, kuv tseem nqa hnab yas los ce lub, nqa pov tseg. Ib pliag mam daus lub pem no lawm.